嗱，我哋今次講下 free radical substitution 嘅 mechanism。呢個 mechanism 咧喺 A level 同埋新高中都要考嘅。嗱，好多學生咧係唔明白呢個 mechanism 究竟做啲咩，喺公開試嘅時候咧就死背，最後咧佢寫到錯晒。我哋一齊睇下呢個 mechanism 究竟點玩啦。Free radical substitution 咧其實分為好多步嘅，佢每一次都入一個 halogen， 直至所有 halogen 入晒個 alkane 為止。嗱，我哋而家一齊嚟睇下呢個 mechanism 啊。嗱，個 mechanism 咧其實分為三步，第一個 part 叫 initiation， 第二個 part 叫 propagation， 最後一個 part 叫做 termination。嗱，我哋先講下新高中點樣寫呢個 equation。嗱 ，initiation 咧即係話一開頭嘅時候咧，個 halogen under UV light 嘅情況之下，佢出到嘅 Cl dot。嗱 ，Cl dot 係咩嚟嘅咧？ Cl dot 我哋叫做 free radical。嗱，我哋而家用個 electron diagram 嚟解釋一下。本身 Cl 之間每人攞咗一粒 electron 出嚟 form 咗個 covalent bond， 但係而家嗰個 bond break 咗，每人攞翻自己嗰粒嘅 electron。而家呢 Cl atom 我哋就叫做 Cl dot free radical。嗱，喺 A level 我哋咁樣畫嘅 Cl 之間個 bond 就 break 咗。我哋會畫個 half arrow， 嗱，記住係 half arrow。好多學生 public exam 畫咗個 full arrow 出嚟就錯咗噶啦。嗱，我要強調，大家要緊記，其實 initiation 咧，即係話我哋首先係要 generate 一個 free radical， 即係話條 equation 左手邊係冇 radical， 右手邊係有 radical 嘅。嗱，接住我哋講個 propagation。嗱 ，propagation 嘅意思咧，即係話我哋啲 radical 一路會衍生出去，產生另外一個 radical。嗱 ，propagation 咧係分為兩個 step 嘅。Step 1咧就係個 chlorine radical， 首先 generate 咗個 C dot， 跟住個 C dot 又會再 generate 翻個 Cl dot 出嚟。嗱，我哋而家用個 electron diagram 嚟解釋一下。首先係 CH 之間個 bond 拆咗。C 攞翻自己嗰粒 electron，H 又攞翻自己嗰粒 electron。當 H 攞翻自己嗰粒 electron 之後呢，就會 form 咗個 H 嘅 atom。個 H atom 就會同個 Cl 嘅 atom form 咗 bonding， 出現咗個 HCl。嗱，大家如果留意到嘅話呢， carbon 攞翻自己嗰粒 electron 之後呢，個 carbon 而家只係得7粒 electron。喺呢個情況之下，我哋就叫呢啲叫做 carbon radical C dot。跟住第二個 step 呢，就係 Cl 之間個 bonding 拆咗，每一個 Cl 攞翻自己嗰粒 electron， 變翻個 Cl dot chlorine 嘅 radical。其中一個 chlorine 嘅 atom 攞咗佢自己嗰粒 single electron， 同埋個 carbon atom 嗰粒 electron react form 咗個 bonding， 產生咗個 CCl bond 出現咗。嗱，大家如果留意到嘅話呢，喺第二個 step 嘅時候呢，我哋同樣會產生個 Cl 嘅 atom， 我哋所謂嘅 Cl dot。嗱，如果你細心去睇翻 propagation 呢兩個 step 嘅話呢，你發覺係由 Cl dot 最後 generate 翻個 Cl dot 出嚟嘅。嗱，所以呢個 reaction 呢，係不斷無止境咁樣 react 落去，直至所有嘅 chemical react 晒為止。嗱，我哋而家睇下 A level 嘅 mechanism 點樣寫。嗱，好多考生喺 public exam 咧，最唔小心咧就寫錯咗個 arrow 嘅位置。嗱，我哋要留意嗰個 arrow 咧，一定係由個 Cl dot 嗰個 dot 開始畫出嚟，畫去 H 同埋 Cl 之間嗰個位。而 C 同埋 H 之間嗰個 bond break 咗之後咧，嗰個 bond 嗰個 arrow 咧就要指到正個 carbon 嘅。其實 step 2同埋 step 1嘅 arrow 咧係差唔多畫法嘅啫，大家都要留意個 arrow 由邊度指去邊一度。嗱，最後就係 termination 啦。嗱 termination 顧名思義咧，就即係話呢個 reaction 最後嗰陣時嗰啲 radical 究竟有咩變化，有咩 reaction。嗱，大家如果有留意嘅話咧，喺 propagation 嘅過程裏頭嚟講咧，我哋會產生咗啲 C dot 同埋 Cl dot 嘅。我哋最後就會將剩翻嘅 Cl dot、C dot 呢啲嘢 react 翻，產生個 bonding， 出個 product。
嗱，我哋喺 electron diagram 嘅角度睇呢，就係佢哋嗰兩粒嘅 electron 就會 join 埋一齊 form 咗個 bonding，form 翻個 CCl bond。嗱，所以 termination 呢，我哋係用晒所有嘅 radical， 即係話左手邊嘅全部都係 radical， 而我哋出翻啲冇 radical 嘅嘢，所以個 product 係唔會有 radical 嘅。而喺 A level 畫嘅 mechanism 呢，係咁樣畫嘅，大家緊記要留意個 arrow 係由個 free radical 開始畫起。喺新高中，如果要你寫呢個 free radical substitution 嘅化學反應嘅話呢，你要分為呢三個步驟去寫 ：initiation 咁樣寫 ，propagation 咁樣寫，最後 termination 咁樣寫。嗱，如果呢條題目叫你畫 electron diagram 嘅話呢，你就用呢啲畫法。大家一定要小心畫清楚啲 electron 嘅數量。而 A level 畫 mechanism 呢，就一定要畫 half arrow， 小心個 arrow 由邊度指去邊一度。嗱，最後我想強調嘅，緊記 initiation 係首先要 generate 咗個 free radical 出嚟先，即係話左邊係冇 radical， 右邊係有 radical 嘅。而 propagation 呢，係由一個 radical generate 另外一個 radical 出嚟嘅，即係話條 equation 左手邊又要有 radical， 右邊都要有 radical。而嗰兩個 step 就由 chlorine 嘅 radical 最終 generate 翻個 chlorine radical 出嚟。最後 termination 呢，就將所有嘅 radical react 晒，即係話喺條 equation 嘅左手邊全部都係 radical， 右手邊全部都冇 radical。